poistega kallale hooaega sponsoreerib Salmo. Oota, tule, ma panen sinna lisa sellele. Anna piletada kolme. Anna. Mine hullu! Reiki jipi mind. Tervist kõigile vaatama poistega kala teise hooaja 7. Episoodi. Tänavas episoodis lõpuks oleme ka ema äärde jõudnud ja üritame püüda sellist kala nagu seinast. Seinas on siuke, ka kevadine kala nagu särg ja kõik teisegi kalas. Loodame, et sellega on võimalik kätte seda ema eest. Äkki saame. Ja see on üks eesmärk. Teine eesmärk oli ka uurida, et mis kalu üldse võimalik on siin kevadel ema eest võimalik kätte saada. Uurime, vaatame, mis hakkab saama Eesmärk on ikkagi siis seinas. Jah, põhis nagu surve on ikkagi seina peal. Aga no praegust siis on see, mis oli see... Vaata see, mis see vee peal. Viidikas on. Jah, praegust on. Viidikas on tohutud lennus, et me ei kujuta ette, kuidas me muu moodi saame. Aga eks näha ole, millega ja kuidas tuleb seinas püüda ja edasi, seda vaatame ka järgmise videoklipiga. Arutuskohavad, kuidas siis seinast tavas püütakse. Seinast saab püüda nii tonka kui korgiga jällegi. Tavaliselt püütakse korgiga ja tavaliselt minneks selleks hiumale tavaliselt. Sest seinast läheb sinna kõige enam kudema ja edasi. Aga senikoha kui ei ole neid autolube, siis senikoha sinna ei saa minna, eks ole. Võibolla kunagi tulekus. Proovame ikka sinna minna. Äkki õnnestub. Nii tonka kui selle korgi puhul on üks sama reegel, et konks võiks jääda 5 senti põhjas kõrgemale. Et siis see seinast leab selle konksuga ilust üles. Kui ta on põhja peal, siis see seinast teonast ei pruugi seda konksusiga üles lõida. Proovime. Söödad on meil erinevad. Meil on täna jällegi saija, tõuku ja usse kaasas. Aga öeldakse, et maipõnnika vassad või sellised asjad, et koore üraskid või sellised on ka mega head söödad, aga meil neid paraku ei ole. Okei. Aga mis ikka, me proovime midagi püüda ja vaatame, mis hakkab saama. Nii käib. Nüüd ei vaikseks. No poja. Poja ei taha minu koostada. Ja tala ei ole. Marek, see on vana vaenlane tuli või? Ma arvan, et sa võid igaks ka enda selle välja kirida. Pärast on ka sul mingi üllatus seal otsas. Tegelikult saab kiisast jumal head suppi teha. Räägi uuesti, võibolla ei kuulnud seda. Tegelikult saab kiisast jumal head suppi teha. Vaatame, äkki temal tuleb ka midagi välja. See igal pool. Ja ei ole. Oh! Aga ma vaatasin, see on kala reast. No oot, selline kui ila ajas võtta reaalselt. Nüüd ei saa seda teha. Oota. Ei ole minu. Ega võtt oli nagu räige ju. Ei, see oli midagi suuremat. Ei, see oli päris korralik ikka ju. No võtt, oli võtt. On. Kus sa nii ära paned? Mu on närvid läbi, sa tead. No, kus sa tead, siis ei vist hoia nagu kauem. No okei, ma lasen järgmine kord kauem olla, sorry. Ja on. Ja mis seal on? Midagi ei ole ju. On küll. Oh, ilus särg! On jah? Oota, on ikka särg. On. Aga sump läheb tööle või? Ma arvan. Reaalselt nagu, kui käisime särgi või, aga me ei saanudki nii suurt särge. Ei saa, ma sain üppa sain umbes üks, aga ma käisin nii sama. No nii, siis see näitab oma sumpa, mis ta ostis. Jah. See, iseenest, 17 euro kohta pole raha.
Paneme selle esimest korda mu selle töödega. Siin kahel vennal käib. Jah. Aga mul oli nagu nii mingi laps kala. Tänaselt piidikas. Tänaselt. Mul oli ka mega väike. Tulime rassuga korra korkidega siit viidikat proovima ja täitsa olemas viidikas, selline. Proovime siin etseri sinna, mingi sinna veel püüdma ja... Ja no näita rass. Aga noh, see vend vist küll ei tea, kus suu on. No pigem ei tea. Veits vale koht. Te veits võid väga. Pigem on väga. Ja no mul on ka otsas. Hea käib. Kui ma nüüd ei eksi, äkki on mingi kala nüüd Maareki jõnge otsas. Ja ma... Ei ole. Viskan selle sama kaika siia emandi jõkkena. Heiesti pael. Aata. Jah. Käib. Ja on otsas. Noh. On otsas, juu. Ja mis seal on? Ma arvan, meiegast, et tegemist on kiisa või särjega. No nii väike. Noh. Ma ei tea, kus ta toob seisma maa ja mäleda. Aga kus ta tuleb? Aina tugevaks vend läheb. Aga ma siigi ei näe seda, kus ta on ju. Aga ta on seal. Vahi seda vendena. Ei, on küll. Latikas. Ei, see nurik ei ole või? Väike latikas. Ei, see on latikas. Vahi vendena. Jah. Is there something? Seis on väga pingel. On. See on norm. See on norm! Ei, päriselt. Ei, ma tundsin. Ta paugutas. Ei, see oli täitsa... Ma arvan, see oli selle suurem isegi. Ära sa nüüd plärada. Päriselt oli. Me ei räägi sellest. Ja etseri tuleb päeva rekord, noh. Yeah! Nii, Marek näitab meile tänas saaki, mis me siis saime. No viidikaid seal muidugi ole. No meie imeks, sest me arusime, et viidikas on see põhiprobleem, mis saab olema. Noh. Ja kallame siia praegu maha, siis viskume üks haava näeb ette. Lükka siia samasse tooli ette. Ma panen siia. Panen need kalad siia maha. Mis me siis siin on praegu koos? Seinast ei ole kahjuks. Turb on see siin, jah. Ja läheb see esimene poiss siit ette. No nii, keri! Midagi tuleb siin. Ütleme nurud, särg, kiisk ja netser. Tervis kõigile vaatama poiste ja kalade teise hooaja 8. episoodi. Tänavuses episoodis oleme taaskostselt tunnud ema ja äädla. Eelmine episood me käisime ka siin ema ja ääres, aga põhieesmärk oli püüda säinast. Ja kui me mäletame, säina püük ebaõnnestus. Meil ei õnnestunud ühtik säinast kätte saada. See vastu me saime ühe teise kala kätte, keda me üritame täna kätte saada. See oleks kaheks selle keski muu turb. Me ei näitanud täpselt seda kala küll teile, aga me loodame, et äkki me täna saame selle turva siit samas ka kätte. Millega ja kuidas turva püüda, seda vaatame aga järgmise videoklipiga. No tervist kõinu poolt. Täna on siis, mitmes täna on? Ma lihtsalt ei tea täpselt. Igastas täna on emadepäev vist. Jah. Ehk siis poisid, head emadepäeva teile kõigil. Teile kõigile, meie kolme poolt. Jah. Kuidas ja millega turva püütakse? Ma räägin. Meie püüame siis täna põhjakatega kaks lipsu kõigil ja me võtsime aga kaasa korgid, aga ma ei tea, kuidas tollega, kuidas tuleb. Vaatame. Tunde järgi, kas me üldse viitsime nendega mässama hakata. Jah. Aga jah, sellest turba on siuke huvitav kala, et teda saab püüda nii ussi ja siukeste asjadega kui ka samuti landiga. Käitumine selle kalala on üsnagi sarnane, ütleme, jõeforellile teekult, kus on see karglik ja teissugune kala. Tavaliselt landid on mingi pöörlevad ja nii edasi. Meil kahjuks täna neid kaasas ei ole. Aga jah, kongsu otsa on võimalik kaati panna mingisugust ussi pakkla. Ja jah, rass on ka meiega. Jah. Uuesti.
aga ma ütlen, kui tulete kalale, siis ilma sellise mõrkise ärge tõe. Ärge tunagi tunge kohale. Oi, jah. Täitsa aegi. Ma unlucky lihtsalt täiega. Jah. Aga mis ikka? Me üritame midagi kätte saada. Ja vaatame, mis hakkab saama. Tai. Let's go. Esimene võtt. Stikki või? Kaks kiiska või? Ai. Üks on kiiski, teine on meil nurgist. Ei ole. Sumbas on juba mõned kalad kalamas, ega ma olin natuke varem kohas. Aga näitame seda sumpa ka või? Kohe kohe, oota. Ma olin eelnevalt juba mingi kaks või pool tund. Ma ei tea, kui palju ma olin. Tund pool vist. Tund pool vist, jah. Ja seda aega ma sõin siuks. Sellise saagi. Et latikad, nurg... Ei, ütleme nurud, särg, kiisk ja suuremad piidikad on siin summas täna meil praegu. Siia maani. Aga noh, nüüd juhtsid poisi ikka kohale. Nüüd hakkab poppelt rohkem. Nüüd hakkab paugutama. Okei. Pigem ole või? On. Mingi kiisk. Kiisa kätte. Kogu mulle kiiske sinna siin. No nii, keri, keri. Vaata, kus teeb mängu mees. Oi! Läks vä. Mees oli nii korralik ju. Joo, oli küll, jah. Mingi väike on seal otsas. Joo, kui kahju. See oli päriselt, see oli suur. See oli päriselt suur. Me just rääksime, et see video tänas failib meil. Taaskordselt. Aga vaata, mis võtt oli alles. Midagi väikest on seal. Aga ei, kui nagu rääst, ta läks. Tõmmas kumb see sirgeks? Ülemist või alumist, ma ei tea. Alumist. Vist, jah. Igatahes. See oli ikka, ei see oli reaalselt see vend. On kongsu millise sirgemaks? Ei, ma ütleks, kui see oli latikas, siis see oli vähem kilone vend võibolla. Aga äkki oli turb, kes teab? Võibolla, aga siis see vend paugutas. See ei viitsi kogu aeg visata välja kerida. Nagu landipüügiga on sama ju. Ei no jah, aga nagu, aga midagi vist on või? Ei ole jah, noh, õnneks kahjuks, ma ei tea. Peame nii asjad kiiski ole. Kus see ussi teeme? Noh, poisikud ja sõdeneb. No ennastas lõpuks ka midagi peale kiisa ka saada. Ja see koht kiiska nagu laksid sinu otsus. Nagu mul sai nii kopp ette lõpuks sellest kesit. Nüüd see lõpuks nii kuhu peale. Jah. Okei, teed. Elita. Ja eks seal vaagutab. Ei näe, et ei ole midagi suurem kiisa. Midagi tuleb sealt. Ära. Nii. Tegemist on. Meitsi nuruga! Väike nurg. Kumal on? Ei jäänud otsa. Ei jäänud otsa või? Ära sul on midagi või? On või? Nurga. Jah. Oi, jah. No, poisid. No. Ma ei tea. Mis läks? Pöörame ümber või? No pöörame. Pöörame. Atsai. Ma võinna panen minemist. Et nii, siin on latikad, nurgu, kiiska, viidikad, särge. Ja vist rohkem midagi vist ei olegi siin. Ja läheb. Otsai. Läks. Ei läinud. Nüüd on pelis tagasi. Ai, no. No teed ta outro. Tai.
teeme postriku. No ütle, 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 ütle. Tänane päev läks küll, tulime poole päevavalt põhimõtteliselt, kella kolmest, ei jõta, neljast. Ise nüüd teed sa edukas ju. No, niivõrd kuivõrd. Aga noh, selle võib lugeda vist ebaõnnestunud videoks, sest, mm-hmm. sest ühtegi turba ei tabanud. Ega seinast. Et selles on väga nutune, mingis mõttes. No seda küll, jah. Aga no kala sõi vähemalt. Mm-hmm. Järgkord näeme kõvemate kaladega teanased. Nagu teie lemmikist. Teanased, küll te näete. Ja paadist see kord. Jee. Yeah. Ja mis siis ikka? Mis viimased meie sõnad on tavastanud? Näe märgus videos või? Ei. No kommenteerige ka muidugi. No jah. Et antke nippe, et sest sus... et antke nippe ja... Jah. Teiega näeme kas siis järgmistes videotes või ja. Järgmistes episoodis. Tavai. Näeme. Pakka. Järgmises episoodis lähme uuesti ka järvedele, proovime püüda ka see aasta esimest ka linaski ja looda meil läheb hästi, samuti on Rasmus meil abiks. Igasugu muudki veel järgmise korral. Mul on emotsioonid läheb. Korralik. Anna rassule, võtta.